оголор. Бүгүн биһиги Минньигэстик аһааҥ рубрикабытыгар Минньигэс десерт Рафаэлло оҥоруохпут. Биһиэхэ наада буолар творог 200 грамм, мөт 1 столовая ложка, кокосовая стружка, уонна миндаль эриэхэтэ. Билигин столовая ложка мөт бүтүн творогпутыгар кутабыт. Уонна бир масса болордылы чүгэддик бук куябыт. Bir massa bolda. Bir massa bolla. Bilgin stolova çayny ложканан баһанылабы. Бигитиге. Онна ортотугар эрехабитин угабы. Төгөбитеби. Онна кокосовая стружка битигар куябы. Bu manнык Минньигэс десерты. Брахынник коңоруоккосы, остолу кергетер, түрәбік күнген оруоккосы. Оғылар эхиги бәйгат оңороңут жоңутун күндүлөк бүтүнсү. Мағахыңа атыланар Рафаэлло кәмпеттен тоқта атына соқ. Наха Минньигэс. Наха үчүгей. Стружка бук куябы. Рафаэлло бут белем болан эрер. Маннык стружкага чөйдүк эркетеби. Рафаэлло бут белем болан. Минньигэс десерт Рафаэлло бут белем. Минньигэстик аһааҥ.